murs, villes et ports, asile de mort, mer grise où brise la brise, tout dort. Dans la plaine naît un bruit, c'est l'haleine de la nuit. Elle brame comme une âme qu'une flamme toujours suit. La voix plus haute semble un grelot, d'un nain qui saute, c'est le galop. Il fuit, s'élance, puis en cadence, sur un pied danse, au bout d'un flot. La rumeur approche, l'écho la redit. C'est comme la cloche d'un couvent maudit, comme un bruit de foule qui tonne et qui roule, et tantôt s'écroule, et tantôt grandit. Dieu, la voix sépulcrale des djinns, quel bruit ils font! Fuyons sous la spirale de l'escalier profond. Déjà s'éteint ma lampe, et l'ombre de ma rampe, qui le long du mur rampe, monte jusqu'au plafond. C'est les seins des djinns qui passent et tourbillonnent en sifflant. Les ifs que leur vol fracasse craquent comme un pain brûlant. Leur troupeau, lourd et rapide, volant dans l'espace vide, semble un nuage livide qui porte un éclair au flanc. Ils sont tout près. Tenons fermée cette salle où nous les narguons. Quel bruit dehors! Hideuses armées de vampires et de dragons! La poutre du toit décellée ploie ainsi qu'une herbe mouillée. Et la vieille porte rouillée tremble à déraciner ses gonds. Cris de l'enfer, voix qui hurlent et qui pleurent, l'horrible essaim poussé par l'aquilon, sans doute au ciel, s'abat sur ma demeure. Le mur fléchit sous le noir bataillon. La maison crie et chancelle penchée, et l'on dirait que du sol arraché, ainsi qu'ils chassent une feuille séchée, le vent la roule avec leur tourbillon. Prophète, si ta main me sauve de ces impurs démons des soirs, j'irai prosterner mon front chauve devant tes sacrés encensoirs. Fais que sur ces portes fidèles meure leur souffle d'étincelles, et qu'en vain l'ongle de leurs ailes grince et crie à ces vitraux noirs. Ils sont passés, leurs cohortes s'envolent et fuient, et leurs pieds cessent de battre ma porte de leurs coups multipliés. L'air est plein d'un bruit de chêne, et dans les forêts prochaines frissonnent tous les grands chênes, sous leur vol de feu plié. De leurs ailes lointaines, le battement décroît, si confus dans les plaines, si faible que l'on croit ouïr la sauterelle crier d'une voix grêle, ou pétiller la grêle sur le plomb d'un vieux toit. D'étranges syllabes nous viennent encore, ainsi des Arabes quand sonne le cor. Un chant sur la grève par instant s'élève, et l'enfant qui rêve fait des rêves d'or. Les djinns funèbres, fils du trépas, dans les ténèbres, pressent leurs pas, leur essaim gronde, ainsi profonde, murmure une onde qu'on ne voit pas. Ce bruit vague qui s'endort, c'est la vague sur le bord, c'est la plainte presque éteinte d'une sainte pour un mort. On doute, la nuit, j'écoute, tout fuit, tout passe, l'espace efface le bruit. Les djinns de Victor Hugo. Bonjour, je m'appelle Pierre David Ganji Otili et j'ai choisi de vous présenter
Le poète mourant d'Alphonse de Lamartine. La coupe de mes jours s'est brisée encore pleine. Ma vie hors de mon sein s'enfuit à chaque haleine. Ni baiser ni soupir ne peuvent l'arrêter. Et l'aile de la mort sur les reins qui me pleurent, en sons entrecoupés frappe ma dernière heure. Faut-il gémir? Faut-il chanter? Chantons, puisque mes doigts sont encore sur la lyre. Chantons, puisque la mort comme au cygne m'inspire. Au bord d'un autre monde, un cri mélodieux. C'est un présage heureux donné par mon génie. Si notre âme n'est rien qu'amour et qu'harmonie, crachant divin soient ses adieux. La lyre en se brisant jette un son plus sublime. La lampe qui s'éteint tout à coup se ranime et d'un éclat plus pur brille avant d'expirer. Le cygne voit le ciel à son heure dernière. L'homme seul, reportant ses regards en arrière, compte ses jours pour les pleurer. Qu'est-ce donc que des jours pour valoir qu'on les pleure? Un soleil, une heure et puis une heure. Celle qui vient ressemble à celle qui s'enfuit. Ce qu'une nous apporte, une autre nous l'enlève. Travail, repos, douleur et quelquefois un rêve. Voilà le jour, puis vient la nuit. Ah, qui pleure, celui dont les mains acharnées, s'attachant comme à lierre aux débris des années, voit avec l'avenir s'écrouler son espoir. Pour moi, qui n'ai point pris racine sur la terre, je m'en vais sans effort, comme l'herbe légère qu'enlève le souffle du soir. Le poète est semblable aux oiseaux de passage, qui ne bâtissent point leur nid sur le rivage, qui ne se posent point sur les rameaux des bois. Nonchalamment bercés sur le courant de l'onde, ils passent en chantant loin des bords, et le monde ne connaît rien d'eux que leur voix. Jamais aucune main sur la corde sonore ne guida dans ses jeux ma main novice encore. L'homme n'enseigne pas ce qu'inspire le ciel. Le ruisseau n'apprend pas à couler dans sa pente. L'aigle à fendre les airs d'une aile indépendante. L'abeille à composer son miel. Les reins retentissant dans sa haute demeure, sous le marteau sacré, tour à tour, chante et pleure, pour célébrer l'hymen, la naissance ou la mort. J'étais comme ce bronze épuré par la flamme, et chaque passion, en frappant sur mon âme, en tirait un sublime accord. Telle durant la nuit la harpe éolienne, mêlant au bruit des eaux sa plante aérienne, résonne d'elle-même au souffle des zéphyrs. Le voyageur s'arrête, étonné de l'entendre. Il écoute, il admire, et ne saurait comprendre.
d'où partent ces divins soupirs. Ma harpe fut souvent de larmes arrosée, mais les pleurs sont pour nous la céleste rosée. Sous un ciel toujours pur, le cœur ne mûrit pas. Dans la coupe écrasée, le jus du pampre coule, et le baume flétrit sous le pied qui le foule, répand ses parfums sur nos pas. Dieu d'un souffle brûlant avait formé mon âme. Tout ce qui l'approchait s'embrasait de sa flamme, don fatal, et je meurs pour avoir trop aimé. Tout ce que j'ai touché s'est réduit en poussière. Ainsi, le feu du ciel, tombé sur la bruyère, s'éteint quand tout est consumé. Mais le temps, il n'est plus. Mais la gloire, et qu'importe, cet écho d'un vain son qu'un siècle à l'autre apporte, ce nom brillant jouet de la postérité, vous qui de l'avenir lui promettez l'empire, écoutez cet accord que va rendre ma lyre. Les vents déjà l'ont emporté. Ah, donnez à la morte un espoir moif qui vole. Et quoi? Le souvenir de ce son qui s'envole autour d'un vain tombeau retentirait toujours. Ce souffle d'un mourant courra, c'est là de la gloire. Mais vous qui promettez les temps à sa mémoire, mortel, possédez-vous 2 jours? J'en atteste les dieux. Depuis que je respire, mes lèvres n'ont jamais prononcé sans sourire ce grand nom inventé par le délire humain. Plus j'ai pressé ce mot, plus je l'ai trouvé vide, et je l'ai rejeté comme une écorce aride que nos lèvres pressent en vain. Dans le stérile espoir d'une gloire incertaine, l'homme livre, en passant au courant qui l'entraîne, un nom de jour en jour dans sa course s'affaiblit. De ce brillant débris, le flot du temps se joue. De siècle en siècle, il flotte, il avance, il échoue dans les abîmes de l'oubli. Je jette un nom de plus à ces flots sans rivage. Au gré des vents, du ciel, qu'ils s'abîment ou surnagent. En serais-je plus grand? Pourquoi? Ce n'est qu'un nom. Le cygne qui s'envole aux voûtes éternelles. Ami, s'informe-t-il si l'ombre de ses ailes flotte encore sur un vil gazon? Mais pourquoi chantais-tu? Demanda Philomèle. Pourquoi, durant les nuits, sa douce voix se mêle au doux bruit des ruisseaux sous l'ombrage roulant? Je chantais, mes amis, comme l'homme respire, comme l'oiseau gémit, comme le vent soupire, comme l'eau murmure en coulant. Aimer, prier, chanter, voilà toute ma vie. Mortelle, de tous ces biens qui s'y bas l'homme en vie. À l'heure des adieux, je ne regrette rien. Rien que l'ardent soupir qui vers le ciel s'élance. L'extase de la lyre ou l'amoureux silence d'un cœur pressé contre le mien. Au pied de la beauté, sentir frémir sa lyre. Voir d'accord en accord l'harmonieux délire couler avec le son et passer dans son sein. Faire repleuvoir les pleurs de ces yeux qu'on adore, comme au souffle des vents les larmes de l'aurore tombent d'un calice trop plein. Voir le regard plaintif de la Vierge modeste se tourner tristement vers la voûte céleste, comme pour s'envoler avec le sang qui fuit. Puis, retombant sur vous plein d'une chaste flamme, sous ses cils abaissés, laisser briller son âme, comme un feu tremblant dans la nuit. Voir passer sur son front l'ombre de sa pensée,
La parole manquait à sa bouche oppressée. Et de ce lent silence entendre enfin sortir ce mot qui retentit jusque dans le ciel même. Ce mot, le mot des dieux et des hommes. Je t'aime. Voilà ce qui vaut un soupir. Un soupir, un regret, inutile parole. Sur l'aile de la mort, mon âme au ciel s'envole. Je vais où leur instinct emporte nos désirs. Je vais où le regard voit briller l'espérance. Je vais où va le son qui de mon lutte s'élance. Où sont allés tous mes soupirs? Comme l'oiseau qui voit dans les ombres funèbres la foi, cet œil de l'âme, a percé mes ténèbres. Son prophétique instinct m'a révélé mon sort. Au chant de l'avenir, combien de fois mon âme, s'élançant jusqu'au ciel sur des ailes de flamme, a-t-elle devancé la mort? N'inscrivez point de nom sur ma demeure sombre. Du poids d'un monument, ne chargez pas mon ombre. D'un peu de sable, hélas, je ne suis point jaloux. Laissez-moi seulement à peine assez d'espace pour que le malheureux qui sur ma tombe passe puisse y poser ses deux genoux. Souvent, dans le secret de l'ombre et du silence, du gazon d'un cercueil, la prière silence et trouve l'espérance à côté de la mort. Le pied sur une tombe, on tient moins à la terre. L'horizon est plus vaste et l'âme plus légère monte au ciel avec moins d'efforts. Brisés, livrés au vent, aux ondes, à la flamme, ce luth qui n'a qu'un son pour répondre à mon âme. Le luth des séraphins va frémir sous mes doigts. Bientôt, vivant comme eux d'un immortel délire, je vais guider peut-être aux accords de ma lyre des cieux suspendus à ma voix. Bientôt, mais de la mort, la main lourde et muette vient de toucher la corde. Elle se brise et jette un son plaintif et sourd dans la vague désert. Mon luth glacé se tait. Amis, prenez le vôtre, et que mon âme encore passe d'un monde à l'autre, au bruit de vos sacrés concerts. Ève de Ranieri, le mot Victor Hugo. Jeunes gens, prenez garde aux choses que vous dites. Tout peut sortir d'un mot, qu'en passant vous perdîtes. Tout. La haine et le deuil. Et ne m'objectez pas que vos amis sont sûrs et que vous parlez bas. Écoutez bien ceci. Tête à tête, en pantoufles, porte close, chez vous, sans un témoin qui souffle. Vous dites à l'oreille, plus mystérieux de vos amis de cœur, ou, si vous l'aimez mieux, vous murmurez tout seul, croyant presque vous taire dans le fond d'une cave à 30 pieds sous terre. Un mot désagréable à quelque individu. Ce mot que vous croyez que l'on n'a pas entendu, que vous disiez si bas, dans un lieu sourd et sombre, court, à peine lâché, tard, bondit, sort de l'ombre. Tenez, il est dehors, il connaît son chemin. Il marche, il a 2 pieds, un bâton à la main, de bons souliers ferrés, un passeport en règle. Au besoin, il prendrait des ailes comme l'aigle. Il vous échappe, il fuit. Rien ne l'arrêtera. Il suit le quai, franchit la place, etc., passe l'eau sans bateau dans la saison des crues, et va, tout à travers un dédale de rues, 3 chez l'individu dont vous avez parlé. Il sait le numéro, l'étage il a la clé, il monte l'escalier, franchit la porte, passe, entre, arrive, et, railleur, regardant l'homme en face, dit « Me voilà !
Je sors de la bouche d'un tel. Et c'est fait. Vous avez un ennemi mortel. Paul Vautrin, La grasse matinée, Jacques Prévert. Il est terrible, le petit bruit de l'œuf dur, cassé sur un comptoir d'étain. Il est terrible ce bruit, quand il remue dans la mémoire de l'homme qui a faim. Elle est terrible aussi la tête de l'homme qui a faim quand il se regarde, à 6 heures du matin dans la vitre du grand magasin. Une tête couleur poussière. Ce n'est pourtant pas sa tête qu'il regarde, l'homme, dans la vitre de chez Potin. Ils sont fous de sa tête, l'homme. Il n'y pense pas, il songe. Il imagine une autre tête. Une tête de veau, par exemple, avec une sauce de vinaigre, ou une tête de n'importe quoi qui se mange, et il remue doucement la mâchoire. Doucement. Et il grince des dents. Doucement. Car le monde se paye sa tête, et il ne peut rien contre ce monde. Et il compte sur ses doigts. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Ça fait 3 jours qu'il n'a pas mangé. Et il a beau se dire, depuis 3 jours ça ne peut pas durer, ça dure. 3 jours, 3 nuits sans manger. Et derrière ces vitres, ces pâtés, ces bouteilles, ces conserves, poissons morts protégés par des boîtes, boîtes protégées par des vitres, vitres protégées par des flics, et flics protégés par la crainte. Que de barricades pour si malheureuses sardines. Un peu plus loin, le bistrot. Café crème et croissant chaud, l'homme titube. Et dans sa tête, un brouillard de mots, sardines à manger, œufs durs, café crème, café arrosé rhum, café crème, café crime, arrosé sang. Un homme, très estimé dans son quartier, a été assassiné en plein jour. L'assassin, le vagabond, lui a volé 2 francs, soit un café arrosé, 0 francs 70, 2 tartines beurrées, et 25 centimes pour le pourboire du garçon. Il est terrible, le petit bruit de l'œuf dur cassé sur un comptoir d'étain. Il est terrible ce bruit, quand il remue dans la mémoire de l'homme qui a faim.